Ande guys, local Indoro. Okay, let's go. This is the final local Indoro class. Final local Indoro class. Final hit sa local guys. Okay, final local Indoro class. Muna ning aso-aso. Oy, na may gitulod. Kisa maning. Local Indoro. Final hit guys, final hit. Ubos na yung mga payong. Pinalanta mo ron. Tara, local Indoro class. Final hit. Muna ni, kaso-aso na. Allah. Galapog na ni. Aso-aso na ni. Tawa ninyo. Lapog ni ron. Wapo kini karon buyog-buyog. Ay, tuara gibuya na. Allah, sige. Allah. Allah, wami makita. Allah. Allah, wami makita. Payong. Ang payong. Tuara, kita to gauna. Kita to gauna, be. Risa? Unsa man ni? Ay! Uy, si Sikoy! Sikoy ni! Sikoy bari 4! Ay! Grabe! Namumuna si Sikoy, guys! Ala! Gitira! Woo! Gitira ni Sikoy! Sikoy bari 4! Nangunguna! Grabe, banat! Ala! Ala, banat! Padun ni, kadua, padun masih kadua. Allah. Aragi pang tira guys. Baho ni Tote baho. Arala ka. Mutikan. Grabe. Allah, yaman. Natumba sayang. Siya nga toy. Allah banat. Oy, Daryl W pangalawa. Grabe guys. Bustamante, pangatlo. Pangatlo si Bustamante guys. Ala ka bumabanat. Sikoy bari 4 nangunguna. Daryl W, pangalawa guys. Local Indoro para hit here at Higalay Motocross 2025. Ala, gaso-aso na ho. Ala ka banatol. Oy, pangapat pala si Teted. Teted Sueco, pangapat guys. Pangapat si Teted. Tayo kay Mia, Sikoy Bari 4. Wow! Nag-trick sa ere. Pangalawa, Daryl W guys. Daryl W. Pangatlo, Bustamante. Pangapat, Teted Sueco. Ala, Eliorin, panglima. Grabe, bumabanat local Indoro. Ala, banatan. Grabe si Sikoy guys. Ala, gitira. Woo! Daryl W, pangalawa. Panatan. Ala ka, gwapo kita na ano, buyog-buyog ba? Woo! Lakag! Bustamante, Teted Sueco. Ay, Eliorin. Grabe. Grabe si Eliorin guys. Para nanira na. Woohoo! Grabe ka sana oh. Ala, dool kayo. Bakbaka na eh. Bustamante, Teted Sueco. Eliorin, grabe. Ala, gitira! Woo! Gitirahan Eliorin bay. Kuha bay, kuha gyud. Kuha gyud. Ay, gikuha na pod. Ala, banat na. Ala, nakuha ni Eliorin guys. Pangatlo na si Eliorin. Woo! Grabe, gikas pang 5. Ay, nakuha inside. Inside guys, nakuha. Ay, gitira. Nag-trick sa ere. Woo! Grabe si Eliorin bay. Kuha nyo yun. Tira bay. Gwapo kayo, gwapo kayo. Nag-trick sa ibabaw. Ala, banat. Grabe ni si Eliorin. Oh, Eliorin na ra. Eliorin, Bustamante, Teted Sueco. Grabe bay. Grabe, pang tulo na si Eliorin. 5 pa to kanina. Ulo na karon. Ala, bumabalat. Gaw na gyapon si Sikoy, Bari 4, Pride of Bukidnon.
Pangalawa, Daryl W. Pangatlo, Eliorin. Pang-apat, Bustamante. Pang-lima, Tenten Sueco. Alaka. Local Enduro, final hit mga idol. Final hit. Alabanat. White flag na. White flag na si Sikoy. White flag si Sikoy, bari 4. White kontra. Pangalawa, Daryl W. Pangalawa. White flag pa rin, white flag. Ayan na si Daryl W. Bumabanat. Woo! Pangatlo, Eliorin. Pang-apat, Bustamante. Pang-lima, Teten Sueco. Nabanat. Nawala. Wala stintid man. Ano na? Kaunom na din stintid. Kaunom na. Kaunom na stintid mga idol. Naapsan. Ara, si Koyo. Why kontra si Koyo? Grabe si Koy, bay. Si Koy, bari 4. Nanguna. Why kontra, guys? Ala, banat. Ikadua. Daryl W. Oy, checkered flag is waving. Checkered flag for Sikoy Bari 4 Pride of Bukidnon. Woo! Champion! Ikadua guys, ang ikadua. Lasam to, tura. Aray, ikadua, Daryl W. Checkered flag. Ikatolo, approaching to the checkered flag. Pangatlo, si Daboy Eliorin. Ay, naulahi gid si Tidtid bay. 1, 7, 8, 6, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yung Tidtid bay.